А гъэсэныгъэм, ӏэдэбым щыщу Бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам дыкъызыхуриджэр зэхэтыкӏэ, зэхущытыкӏэ, ар нэхъыфӏ, нэхъ дахэ зыщӏ, муслъымэнхэр нэхъ къабзэу зэбгъэдэту, нэхъ зэпхауэ, зэкъузылӏауэ щызыгъэт зы ӏуэхугъуэ, уеблэмэ ӏуэхугъуэу щыӏэхэм я нэхъыщхьэхэм ящыщ зы. Къэзыӏуэтэжыр а хьэдисыр Анэс ибн Малик, радий Аллаху анху. Бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам жиӏащ, Ла юӏмину ахьэдукум хьэтта юхьиббэ ли ахихи ма юхьиббу ли нэфсихи. Фэ фщыщ дэтхэнэ зыри, хэти ирехъу, хэти щрет, ӏиман бгъэдэлъу и фӏэщ хъуауэ хужыӏэнукъым. И щхьэм хуилъагъур, и щхьэм фӏыуэ хуилъагъур и къуэшми фӏыуэ хуилъагъуу мыхъуауэ, жи. И щхьэм хуилъагъур и къуэшым фӏыуэ хуилъагъуу мыхъуауэ, жери. Тхылъкӏэ къызэрытыр Бухъари дей итщ, Муслим и дей итщ. Муслим дей мыуэдэ жыӏэкӏэуи итщ мыр. И гъунэгъум, жиӏэу абы. И щхьэм хуилъагъур и гъунэгъум хуимылъэгъуауэ, жиӏэу. Мыкӏэ имам Ахьмэд и тхылъым Аль-Муснэд жыхуаӏэм уеплъу щытмэ, абыи мыбы пэгъунэгъуу ит зыгуэр. Лӏо жиӏэр цӏыхум иманым и пэжыпӏэр, цӏыхур иманым и пэжыпӏэм нэсынукъым, лъэӏэсынукъым. И щхьэм фӏыуэ хуилъагъур адрей цӏыхухэми фӏыуэ яхуилъагъуу мыхъуауэ, жерикӏэ. И щхьэм фӏыуэ хуилъагъу фӏыр адрейхэми фӏыуэ яхуилъагъуу мыхъуауэ, жери. Мис мыбдеж гу лъыфтамэ, иманым и пэжыпӏэ нэсынукъым, лъэӏэсынукъым, жиӏэр. Мис абы къыбгурегъаӏуэ мыбдежым дей иман псалъэм къикӏыр. Зэ еплъыгъуэкӏэ мыуэдэр цӏыхум зыгуэркӏэ къемыхъулӏэмэ, е зыгуэркӏэ мыбы лъэмыӏэсыфмэ, мы хьэдисым жиӏэм, нтӏэ цӏыхур иманыншэ хъуура, диным икӏыура, диныншэ хъуура жиӏэу гузэвэнкӏэри хъуну цӏыхур, ара? Абы бэлыхь гуэрым хидзэнкӏэри хъуну. Ауэ ауэдэукъым мыр зэрыщытыр. Абы нэс диным цӏыхур иришу. Ауэ абы нэмысу щытми икӏи ӏуэхур ӏуэху джэгу, ӏуэхур шынагъуэ. Бегъымбарым, алейхи сэлату уэсселам, ӏиман бгъэдэлъым, и фӏэщ хъуаӏым, ауэдэм, мыуэдэ зыхэмылъым жиӏауэ, абы ар къыпфӏэмыӏуэхуну, ар абы диным уришым жыпӏэу, Уи гур абыкӏэ бгъэзагъэу, арэзы узытехъуэжу утӏысыжыныр, ар тэмэмкъым. Ауэ диным узэрыримышри, ари гурыӏуэгъуэу щыщытын хуей. Къыдогъэзэж езы хьэдисым дэ нэхъыбэу къыхэтхыну дызыхуейр. А диным уриш уримышра мыбдежым дей зэхьэлӏар, атӏэ а хьэлыр ӏэмал зэриӏэкӏэ тхэлъын зэрыхуейра, тхэмылъмэ, ди ӏиманым ар къызэрылъэӏэсрэ зэран зэрыхуэхъура. И щхьэм хуилъагъур и къуэшым хуимылъэгъуауэ. И къуэш жыхуиӏэм къикӏыр сыт мыбы? Динкӏэ къуэшыра хьэмэрэ лъыкӏэ и къуэшыра? А? Динкӏи, мыдинкӏи, ара? Тӏури къиубыду щытмэ, тӏури къегъэубыдын хуей, ара? Нэхъыбэу къиубыдыр а динкӏэ уи къуэшра? А бегъымбарым, алейхи сэлату уэсселам, и псалъэхэри апхуэдэу нэхъыбэу зэпкърыхын зэрыхуейр къуэш жиӏэу къыщыхэщым дей динкӏэ къуэш пхуэхъуара? Иннэмэл муӏминунэ ихъуэ, жиӏа, муӏминхэр зэкъуэшщ. Аращи, а къуэшыр муӏминхэм иманкӏэ, иманым зэрипхахэм хуагъэсэбэп. Ауэ нэхъыби къеубыд жаӏэ иныкъуэхэм. Мымуслъымэнхэри пхухегъэубыдэну мыбы зыгуэркӏэ. Динкӏэ уимыкъуэшу щытми, лъыкӏэ уи къуэш е уи къуэшыххэ хамэ гуэр дин зэрихьэ, мис ауэдэ пщэдей жыхьэнэмэр и натӏэ хъуну, жыхьэнэмэ ӏыхьлы хъуну Ущӏэхъуэпсэну абы, абы ухуехъуэпсэну къекӏукъым, атӏэ уэ уи щхьэм хуэплъагъур абыи хуэплъагъуну ара тэмэмри дахэр икӏи, ара? Абы мыхъун хэлъ зыгуэр? Абы мыхъун зыри хэлъым, аращи, ауэ абы и лъэныкъуэкӏи укъыбгъэдыхьэ мэхъу. Бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам и псалъэу щыӏэ. Аргуэру динымрэ абырэ зрипхыу. Уи щхьэ хуэплъагъур цӏыхухэм яхуэлъагъуи, муслъымэн ухъунщ, жерикӏи. Уи щхьэм хуэплъагъур цӏыхухэм яхуэлъагъуи, муслъымэн ухъунщ. Жытӏэмэ, жэнэтым уихьэнри абы ирипхыу къокӏуэ хьэдис. Жэнэтыр къыпхуагъэфэщэну ухуей, жэнэтым уихьэну ухуей, жери къоупщӏ зыгуэрым, алейхи сэлату уэсселам. Сыхуейщ, дауи щыжиӏэм, нтӏэ уи щхьэм хуэплъагъур уи къуэшым хуэлъагъуу зегъасэ, жери. Абы жэнэтым ирипха. Абы ещхьщ мыдрей хьэдисыр икӏи Муслим дей итщ ар. Жыхьэнэмэм пэжыжьэу къыӏуашыну, гъунэгъу хуамыщӏыну, жэнэтым ирашэну хэт хуейуэ щытми, Абы и ажалыр мыуэдэ щытыкӏэм иту фӏэкӏа къремыгъэс. Сыт хуэдэу Алыхьыр и фӏэщ хъууэ, ахърэтри и фӏэщ хъууэ, цӏыхухэми, цӏыхухэри езым къызэрыхущытынум хуэдэу фӏэкӏа езыр яхущымыту, езыр яхущымыту, жери, мис а иужьрей псалъэухара дэ дызыхэтыра.